Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frères et sœurs en islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1, kestion de la par de nou frer Mohammad A. Eski nou gagn drwa gard lisien lao nou lakaz, zis pou protez nou kont voler? Alor, de tout fason, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou ki nou pa gagn drwa swagn lisien. Innal malaika la tadkhulu baytan fihi kalbun wala soura. Nabi sallallahu alayhi wa sallam dir, bann anz, zot pa rant dan lakaz ki ena ladan lisien oubien bann foto bann kreatir vivan. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir enn hadith ki raporte par Abu Hurairah radiyallahu anhu, man amsaka kalban. Vedir selwi ki finn swagn enn lisien, yanqusu min amalihi qirat, min amalihi kulla yawmin qirat, ki dan so bann aksion, qirat, e dan lot riwayat, qiratan, de montagn sawab diminie dan so aksion par zour, kan li gard enn lisien. Me dan sa hadis la mansionn de eksepsion, kalbu harthin wa kalbu mashiya. Lisien de gard e lisien ki bann aveg servi pou zot kapav trouv zot semin. Alor donk, a leksepsion de sa, nou napa gagn drwa garde. Donk, si sa dimoun la, li trouve ki pena okenn mezir diswaziv pou anpes bann dimoun rantre, bann intri, bann voler, et cetera, eksepte gard enn lisien, alor li kapav gard enn lisien, me tan kapav fer respekte 40 pa avek so lakaz. Si li pena lakour, li ena selman, vedir, lao so lakaz, e ki kot voler pas lor so lakaz, rantre, si li pou gard enn lisien, sa pou vinn reelman enn diswazion, li kapav gard li, parski sa se enn ka eksepsionel. Kestion swivan de nou frer, de nou ser Souhaila, eski nou kapav tay zong aswar? Nou din li baz lor Koran ek Sunna. Eski dan Koran ek Sunna inn dir pa gagn drwa tay zong? Non, pena. Ni dan Koran, ni dan Sunna, ki vedir kan pena, alor se enn permisibilite. Wa ma sakata anhu fa huwa afwun. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir kan Allah finn gard silans, kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn gard silans, ki vedir se enn gras, se enn benediksion, se enn permisibilite. Alor, permet pou tay zong ler Maghrib. Kestion swivan de nou ser Medika K. Alor, ki ler ki, dapre fatwa 79, li pe demande, be ki ler donk spesial pou nou fer dua? Ena boukou bann ler ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn rekomann nou pou nou fer dua, kan lapli tonbe, kan dimoun dan vwayaz, kan dimoun malad, dua enn mama, dua enn papa, oubien ant Asar avek Maghrib dan zour vandredi, dan ler Qiyamul Layl, se bann moman kot dua li aksepte. Ant azan ek iqamat, dua aksepte. Me pli inportan ki tou, se ke fodre nou ena prezans de nou leker. Fodre sa ki nou pe dir dan nou leker ki sort dan nou labous. Fodre pa se bann fraz ki pe resite. Fodre kan nou pe fer dua, nou sinser avek Allah. Fodre ki nou sir, nou sir ki wa anta muqinun bil ijaba. Pardon. Fodre ki nou sir ki Allah subhanahu wa ta'ala, li pou aksepte nou dua. Se sa dua la ki, inshallah, li aksepte ninport ki ler e ninport dan ki sitiasion. Donk, si nou sinser e si nou konvink ki Allah pou aksepte, inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala pou aksepte nou dua. Kestion swivan de la par de Anonim. Alor, ki ler spesifik pou fer salat tawba? Lamem soz, salat tawba, li pena ler spesifik. Sa ki inportan, se ke enn dimoun kan li finn fer enn pese, li fer de rakat, li demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon, sa se lideal. Kan li finn fer pese, li fer de rakat, li demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon, se lideal. Kestion swivan de nou ser Shab Ed. Alor, li pe dir, eski gagn drwa kas lakaz zaregne ki trouv dan nou lakaz? Lamem soz, eski dan Koran oubien dan hadis finn anpes kas lakaz zaregne? Non. Me biensir, nou gagn drwa kas lakaz zaregne, bann twal daregne ki ena dan nou lakaz, me sof ki nou pa touy sa zaregne. Si nou kapav tir li, nou transport li andeor nou lakaz, sa se enn kiksoz ki nob. Nou pa touy zanimo san okenn rezon valab. Kestion swivan, de la par de nou frer Nour, li pe demande, eski enn madam gagn drwa debout imam, deryer so misie ek so bann garson par deryer, li debout imam? Enn madam pa gagn drwa debout imam e deryer ena misie, mem enn garson. E kan pena misie, pena garson, enn madam li gagn drwa debout imam. Me selman diferans ant madam so namaz, so imamat avek misie, se ke madam li pa debout net devan, li debout dan saf mem omilie. Parey kouma Aisha radiyallahu anha e Ummu Salama dan hadis ki raporte par Al-Bayhaqi, zot ti pe fer imam dan kongregasion selman bann madam, zot ti pe debout omilie dan saf. E osi, nou ena enn hadis ki raporte par Abu Daoud, Ummu Waraqa Ash-Shahida, enn madam ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti donn li bonn nouvel ki li pou shahid. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti permet li pou donn azan dan so lakaz e osi ti permet li pou li fer imam dan so fami. Biensir, isi so fami, se so bann esklav e so bann tifi, li ti pe fer imamat. Alor donk, li permisib pou enn madam, li fer imam dan kongregasion inikman madam. Kestion swivant, de la par de nou frer Mohammad A. Assalamu alaikum, Oustad, eski kapav donn enn ti explikasion lor diferan larzan ki nou tire kouma zakat, fidya, fitra, lillah, sadaqa, et cetera, ki so diferans? Zakat, nou deza okouran, zakat se enn larzan obligatwar ki bann dimoun ki ena lemwayin, ki finn ariv nisab, ki finn ena larzan, ki sa larzan la finn reste pandan enn ane liner, alor li tir 2.5% de so rises, li donn o pov, e wit kategori dimoun ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mansione dan Sourat Tawba. Par kont, fitra se enn larzan ki tire avan, vedir, Ramadan termine. A la riger de zour avan Ramadan, ziska avan Salatul Eid, nou tir fitra. Fitra se kwa? Se enn nouritir, aliman de baz, 5 liv aliman de baz. Dan Moris, nou dir diri. 5 liv diri, nou tire aliman de baz kom aliman de baz, oubien 5 liv lapoud dile, nou tire kom aliman de baz ki nou donn o pov. Sa se fitra. Fitra nou pa donn larzan, fitra nou pa donn laviann, delwil, me fitra se sa. Si enn dimoun ase anvi azout lezot kiksoz ladan, li gagn drwa. Me sa se le minimum ki nou apel li fitra. Par kont, fidya se kwa? Fidya se expiasion. Kan nou finn fer enn fot, alor donk, lerla, nou fer kaffara, nou fer expiasion. Donk, lerla, nou donn dimoun manze. Par exanp, ena dimoun li fer, vedir li donn 60 dimoun manze, li donn trwa dimoun manze, oubien li, vedir li pey, par exanp, enn dimoun li fer enn erer dan Oumra, vedir li bizin koup enn zanimo. Donk, sa se enn expiasion. Fidya, se plito, se enn expiasion. Par kont, lillah, lillah vedir, mo'nn fer enn donasion. Mo'nn anvi depans dan semin Allah. Ki li swa dan form kado, ki li swa dan mo'nn depans avek lintansion pou Allah gagn pitie lor mwa. Allah, li protez mwa kont bann difikilte. Parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Fitnatur rajul fi ahlihi wa malihi tukaffiruha as-sadaqa wa nafsihi tukaffiruha as-sadaqatu was-siyamu was-salat." Enn maler dan lekor enn dimoun, dan so fami, dan so biznes, sadaqa, li protez li. Donk, lillah oubien sadaqa, se nou pe donn larzan dan semin Allah subhanahu wa ta'ala. Nou pe depans dan semin Allah. Li pa enn kondision, sadaqa, li pa enn kondision ki nou bizin donn selman o pov. Lillah ek sadaqa, se lamem soz. Me selman, sertin bann oulama finn spesifie li par rapor a lintansion. Lillah, se enn sadaqa zeneral ki mo depans dan semin Allah subhanahu wa ta'ala. Mo dir, be, mo anvi zordi fer 200 lasiet manze, fi sabilillah, dan semin Allah. Ki vedir o pov, o demini, dimoun ris, dimoun ki ena, mo anvi depans dan semin Allah subhanahu wa ta'ala. Me, si mo dir, non, mo anvi depans 500 lasiet manze zordi selman pou bann dimoun tre pov. La, sa vedir li vinn spesifik. E la, normalman, nou servi sa, lemo la, sadaqa, vedir isi, si nou pe servi sadaqa dan sa sans la, la, li spesifik a bann pov. Me ki li swa lillah, ki li swa sadaqa, se donasion dan semin Allah subhanahu wa ta'ala. Par kont, vwala, vedir sa se rezime de sa kestion. Kestion swivant, kestion anonim, de la par de enn frer anonim, li pe dir, eski At-Tahiyya, se enn konversasion ant le Profet sallallahu alayhi wa sallam e Allah subhanahu wa ta'ala? Wi, ena enn zistwar ki dir ki kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti al Mi'raj, alor li ti dir avek Allah, "At-tahiyyatu lillahi", salitasion pou Allah. Alor Allah subhanahu wa ta'ala finn reponn, "Assalamu alayka ayyuhan nabi." Alor lape lor twa, o Profet. Sa se pa enn zistwar otantik, se pa enn resi otantik, e pena nanye de otantik dan sa listwar. At-Tahiyyat, se enn dua ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou pou nou lir dan salat, e enn pwin se tou. Kestion swivant, eski enn madam gagn drwa fer i'tikaf dan so lakaz? Eski enn madam gagn drwa fer i'tikaf dan so lakaz? I'tikaf fer selman dan masjid, ki li swa pou misie, ki li swa pou madam. Pena i'tikaf andeor masjid. Me selman la, li inportan pou nou konpran, wi, enn madam gagn drwa fer i'tikaf dan masjid, me selman a de kondision. Premie kondision, se ke sa masjid la bizin ena enn plas spesifik, sekirize, ki bann zom pa gagn akse, ni par erer, ni par rol. Ena dimoun li fer rol, li bliye semin, li rant kote madam. Donk, si enn masjid li kapav asire, pran sa responsabilite ki dan so masjid, pena okenn fason ki enn misie pou kapav rant kote madam, wi, li kapav fer i'tikaf dan sa masjid. E deziem kondision ki fodre pa ki bann madam al fer piknik, al fer fitna. Se i'tikaf. Si dan masjid ou pe ouver laport i'tikaf madam, ena dezord, ena fitna, ena bann gaf pe deroule, sa masjid la bizin napa toler madam vinn fer i'tikaf dan masjid. Donk, si nou pe satisfer sa de kondision, gagn drwa, inshallah. Kestion swivant, eski ena dua pou fer dan sijda sahou, dan tahiyat? Dan sijda sahou, pena sijda sahou, savedir, sijda sahou kouma fer, frer an Islam, se alafin. Alafin ki nou fer sijda sahou. Par exanp, nou fini lir tou, lerla nou fer sijda sahou avan ki nou fer salam. Parfwa nou fer sijda sahou apre ki nou fer salam. Nou fer sijda sahou avan ki nou fer salam, kan nou fini lir tou zafer, si nou finn rat enn kiksoz dan salat, nou finn fer enn kiksoz an mwins, nou fer sijda sahou avan ki nou fer salam. Par kont, si nou fer enn kiksoz an plis dan salat, nou fer sijda sahou apre ki nou finn fer salam. Kestion swivant, eski enn madam gagn drwa tir moustas ki ena tro boukou lor so vizaz pou fer plezir so misie? Moustas pou enn madam, li pa form parti dan natir enn madam. Alor, enn madam, ki li swa pou fer plezir so misie, ki li swa li marye, ki li swa li travay, ki li swa li enn zenn fi, si moustas la finn vinn enn fason eksesiv, ena dive, ena moustas. Si li pe gagn tro moustas, li bizin tir li. Li bizin tir li, li rekomande pou li tir li. Donk, li pa enn kestion fer zoli, pa fer zoli, enn madam, li pa gagn drwa gagn tro misie. Alor donk, li gagn drwa tir so moustas, pena problem. Kestion swivant, de lapar anonim, eski ou kapav explik lor hadis touy lezar, parski enn madam la pe dir, be so leker, li per pou touy lezar. Wi, ena rekonpans dan touy lezar, parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, sa lezar la, li fouwaysiq, li form parti de bann kreatir ki fer ditor. Ena plizier kreatir koumsa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn mansione, khamsatun min al-fawasiq, ena sink kiksoz ki konsidere bann kreatir ki fer ditor, lera, skorpion, korbo, kalbul aqur, lisien ki ena laraz, al-hada'a, al-hada'a vedir bann zwazo ki propaz dife, e osi, nou ena, vedir lezar. Nou touy li parski li propaz maladi dan lakaz. Si nou kapav touy li, touy li, me li pa enn lobligasion, se zis enn konsey. Si nou pa kapav, be nou pa kapav. Kestion swivant, eski, de lapar de nou ser Samina, eski fer woudou, si nou fer woudou, apre nou wazou inn kase, eski nou kapav fer masa lor nou soset, nou pa bizin retir nou soset? Wi, masa lor soset, li permisib, me selman fer atansion. Ena so kondision. Pou nou fer masa lor nou soset, toudabor, li soset la, li bizin pa transparan kouma leba. Li bizin enn soset normal. Ki dimoun mete pou al travay, par exanp, ki enn madam mete anba so jilbab. Alor, sa kalite soset la, li gagn drwa fer masa, me kondision toudabor, avan ki li met soset, li bizin deza ena wazou lor li. Li finn fini fer so wazou, lerla li met so soset. Lerla, kan so wazou kase, li kapav fer so masa, li pa bizin tir so soset, li fer masa lor soset. Me deziem kondision, li bizin respekte le laps de tan ki li gagn drwa fer masa. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, enn hadis ki raporte par Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, li dir, "Wuqqita lana Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam lil muqimi yawmun wa layla," ki pou enn dimoun ki pa dan vwayaz, li enn zour e enn nwit. "Wa lil musafiri thalathati ayyamin wa layalihin." Pou enn ki dan vwayaz, trwa zour e trwa nwit. Alor, kouma nou kont sa enn zour e enn nwit? Nou kont enn zour, enn nwit, se premie fwa ki nou pou fer masa. Si mo'nn fer wazou lematin, mo met mo soset. Se zohar ki mo al fer wazou, mo wazou inn kase depi boner, me se zohar ki mo pou al fer wazou, lerla mo pou fer masa lor mo soset. La, mo 24 er li koumans la. Si mo wazou inn tini ziska asar, e mo wazou inn kase asar, magrib ki mo pou fer wazou, mo 24 er li koumans apartir mo premie masa. Vwala, frer an Islam e ser an Islam, kelke kestion pou zordi. Nou dir zot, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.